2014-2020 ҫулсенче республикӑри физкультурӑпа спорта аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн 7 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакламалла. 2 миллиард ытла укҫана федераци бюджетӗнчен уйӑрӗҫ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи тивӗҫне малашне Олег Бирюков пурнӑҫлӗ. Вӑл унччен Шупашкарти Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев лару пуҫламӑшӗнче каларӗ. Иван Никитин вара ҫулӗ ҫитнӗ май ӗҫрен хӑй ирӗкӗпе кайни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ӑна нумай ҫул ӑнӑҫлӑ тӑрӑшнӑшӑн Чӑваш Республикин Хисеп хутне парса чысларӗҫ. Паянхи ларӑва ҫӗнӗлле йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Министрсен Кабинетӗнче мӗн пулса иртнине пӗрремӗш хут интернет урлӑ сӑнама пултарчӗҫ. Аса илтеретӗп, пӗлтӗр ҫак сӗнӳпе Михаил Игнатьев патне халӑх пуҫарӑвӗн комитечӗн представителӗсем тухнӑччӗ. Малашне ларӑва наци телерадиокомпанийӗн эфирӗнче те курма май пулӗ. Ку енӗпе лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. Уйрӑм категорири ҫынсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлесси ҫинчен саккунне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне тӳрех ырларӗҫ. Физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников 2014-20-мӗш ҫулсенче республикӑри физкультурӑпа спорта аталантарас тӗллевлӗ программӑпа паллаштарчӗ. Ӑна пурнӑҫлас тӗллевпе 7 миллиарда яхӑн укҫа тӑкаклама шутлаҫҫӗ. Федераци бюджетӗнчен 2 миллиард ытла, республика бюджетӗнчен 4 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне пысӑклатма, спорт мероприятийӗсен пахалӑхне лайӑхлатма, Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хутшӑнма пултаракан спортсменсен йышне ӳстерме шутлаҫҫӗ. Ҫын пуҫне пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе иртнӗ ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталта 6049 тенкӗпе танлашнӑ. Малтанхи кӑтартуран ку 127 тенкӗ пӗчӗкрех. Ачасен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 6011 тенкӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 4963 тенкӗ, вӑй питти ҫыннӑн 6430 тенкӗ. Ытти регионпа танлаштарсан пирӗн республикӑри кӑтарту чи пӗчӗккисенчен пӗри. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.